Detsembris 2006 aastas, kui Eesti president Lennart Meri suri, tema matustele ei tulnud üks inimene. Mitte lihtsalt keegi võõras, vaid tema enda veri, tema nõbu Arnold Meri, Nõukogude Liidu kangelane. Kuid see ei olnud lihtsalt perekondlik tüli. See oli midagi palju suuremat. Arhiivides, mida avati alles pärast Lennart Meri surma, leiti kirju, mida ta ei saatnud kunagi. Kirju, mis olid adresseeritud Arnoldile. Kirju, mis olid täis küsimusi, millele ei saanud kunagi vastust. Miks üks vend saatis teise Siberisse? Miks üks vend sai kangelaseks, teine aga reetjaks? Ja kõige olulisem, kas nad rääkisid kunagi omavahel pärast seda, kui Eesti sai vabaks? Need kirjad kadusid perekonna arhiivist 30 aastat tagasi. Kes need võttis? Ja mida need kirjad täpselt sisaldasid? See lugu algab 2 korda. Esimest korda 1919. aastal, kui Tallinnas sündis poiss nimega Arnold. Teine kord 1929. aastal, kui samasse linna sündis teine poiss, Lennart. 10 aastat vahet. Sama perekonnanimi. Sama veri. Kuid nende saatus oli kirjutatud täiesti erinevate tähtedega. Arnold kasvas üles vaesuses, kuid ta uskus uude maailma, kommunismi. Lennart kasvas üles diplomaadi peres, kuid ta nägi seda maailma seestpoolt ja õppis seda vihkama. 2 poissi, kes mängisid koos Tallinna tänavatel, ei teadnud veel, et nad muutuvad üksteise vaenlasteks. Ei teadnud, et üks neist saadab teise perekonna Siberisse. Ei teadnud, et üks neist seisab kohtu ees, süüdistatuna genotsiidis, samal ajal kui teine istub presidendi toolil. Kuid see ei olnud lihtsalt 2 mehe lugu. See oli kogu Eesti lugu. Lugu rahvast, kes lõhenes 2. Lugu vendadest, kes valisid erinevad pooled. Lugu perekonnast, mis kandis endas kogu 20. sajandi traagikat. Ja täna, esimest korda pärast 35 aastat, me räägime selle loo, mida keegi ei tahtnud rääkida. Loo, mis oli liiga valulik, liiga isiklik, liiga ohtlik. Loo, mis selgitab, miks Eesti on selline, nagu ta täna on. Arnold Meri ei sündinud kangelasena. Ta sündis lihtsas perekonnas, kus iga sent loeti. Tema isa oli töömees, kes töötas sadamas. Tema ema pesi pesu rikaste inimeste jaoks. Kuid Arnoldil oli midagi, mida teistel ei olnud, ta uskus, et maailma saab muuta. 1939. aastal, kui ta oli 20 aastat vana, ta astus Punaarmee ridadesse. Mitte sellepärast, et ta oleks sunnitud, vaid sellepärast, et ta tahtis. Ta uskus, et Nõukogude Liit toob võrdsuse, õigluse, uue elu. Ta uskus nii tugevalt, et ta oli valmis surema selle eest. Ja ta peaaegu suri. Sõja esimestel päevadel, kui Saksa väed tungisid Eestisse, Arnold võitles nagu hull. Ta ei taganenud. Ta ei andnud alla. Ta hoidis positsiooni, kui kõik teised juba põgenesid. Ja ühel päeval, kui tema üksus oli ümber piiratud, ta tegi midagi, mida keegi ei oodanud. Ta võttis kuulipilduja, läks vaenlase liinide taha ja hoidis neid kinni nii kaua, kuni tema kaaslased said põgeneda. Ta jäi üksi. Ta teadis, et ta sureb. Kuid ta ei surnud. Ta pääses. Ja selle eest ta sai midagi, mida ükski teine eestlane ei olnud kunagi saanud, Nõukogude Liidu kangelase tiitli. Esimene eestlane ajaloos. Kuid mis hind oli sellel kangelaslusel? Mis juhtus mehega, kes sai kangelaseks? Kas ta jäi samaks Arnoldiks, kes mängis Tallinna tänavatel? Või muutus ta millekski muuks? Inimesed, kes tundsid teda enne sõda, ütlevad, et ta muutus. Ta muutus kõvemaks. Ta muutus külmemaks. Ta muutus meheks, kes ei küsinud küsimusi. Meheks, kes täitis käske. Meheks, kes uskus, et eesmärk pühitseb vahendid. Ja kui 1949. aastal tuli käsk deporteerida eestlased Siberisse, Arnold ei küsinud, miks. Ta lihtsalt tegi seda. Kuid kes olid need inimesed, keda ta saatis Siberisse? Kas nad olid vaenlased? Kas nad olid kurjategijad? Ei. Nad olid tavalised inimesed. Talupojad. Õpetajad. Arstid. Inimesed, kes lihtsalt elasid oma elu. Inimesed, kellel oli üks viga, nad ei uskunud kommunismi. Või nad olid liiga rikkad. Või nad olid liiga targad. Või nad lihtsalt olid vales kohas vales ajas.
Ja Arnold, kangelane, kes oli päästnud oma kaaslased, nüüd saatis oma rahva surma. Kas ta tundis süüd? Kas ta mõtles neile inimestele, keda ta pani rongidesse? Kas ta mõtles lastele, kes nutsid? Kas ta mõtles emadele, kes karjusid? Või kas ta lihtsalt sulges oma südame ja ütles endale, see on käsk, see on kohustus, see on revolutsioon? Samal ajal, kui Arnold saatis inimesi Siberisse, üks neist rongidest viis ka tema enda verd. Juunis 1941. aastal, kui Nõukogude väed okupeerisid Eesti, üks esimesi peresid, kes saadeti välja, oli Georg Meri perekond. Georg oli diplomaat. Ta oli haridatud. Ta oli läänemeelne. Ta oli täpselt selline inimene, keda Nõukogude võim kartis. Ja seepärast ta pidi kaduma. Koos temaga läks ka tema poeg, 12-aastane Lennart. Poiss, kes ei mõistnud veel, mis toimub. Poiss, kes nägi, kuidas sõdurid tulid nende koju kesköö ajal. Poiss, kes nägi, kuidas tema ema pakkis kiiresti asju. Poiss, kes nägi, kuidas tema isa seisis vaikselt, ilma sõnadeta, sest ta teadis, et iga sõna võib olla viimane. Rong sõitis nädalaid. Läbi Venemaa. Läbi Uurali. Siberisse. Kohta, kus talv kestab 9 kuud. Kohta, kus temperatuur langeb -50 kraadini. Kohta, kus inimesed surevad nälga, külma, haiguste kätte. Kuid Lennart ei surnud. Ta elas. Ta õppis. Ta luges raamatuid, mida tema isa oli kaasa võtnud. Ta õppis keeli. Ta õppis ajalugu. Ta õppis, kuidas mõelda. Ja ta õppis vihkama. Mitte inimesi, vaid süsteemi. Süsteemi, mis võttis temalt lapsepõlve. Süsteemi, mis võttis temalt kodu. Süsteemi, mis võttis temalt vabaduse. Kuid kõige hullem ei olnud külm. Kõige hullem ei olnud nälg. Kõige hullem oli teadmine. Teadmine, et keegi tema oma rahvast aitas seda teha. Keegi, kes kandis sama perekonnanime. Keegi, kellega ta oli mänginud lapsena. Kas Lennart teadis juba siis, et Arnold oli üks neist, kes saatis inimesi Siberisse? Arhiivid ei ütle seda. Kuid üks asi on kindel, kui Lennart tuli tagasi Eestisse, ta ei rääkinud kunagi Arnoldiga. Mitte kunagi. Isegi kui nad kohtusid tänaval. Isegi kui nad olid samal üritusel. Nad vaatasid üksteisele otsa ja möödusid vaikides. 2 venda, kes olid nüüd võõramad kui võõrad. Aga miks? Mis juhtus nende vahel? Kas oli üks konkreetne hetk, üks sõna, üks tegu, mis lõhestas nad igaveseks? Või oli see lihtsalt aja küsimus? Aja, mis muutis ühe kangelaseks ja teise ohvriks. Aja, mis pani nad erinevatele pooltel. Ja kas nad kunagi rääkisid sellest? Kas nad kunagi selgitasid üksteisele, miks nad valisid nii, nagu nad valisid? Või kas nad lihtsalt elasid oma elu, teades, et teine on seal, kuid mitte kunagi puudutades seda teemat, mis oli liiga valulik, liiga ohtlik, liiga isiklik? Täna, esimest korda 35 aasta jooksul, üks inimene, kes oli Lennart Meri lähedane sõber, nõustub rääkima kaamera ees. See, mida ta meile ütleb viimaste nädalate kohta enne Lennart Meri surma, muudab kõike, mida te arvate end teadvat. Privaatsetest vestlustest Lennart ja tema perekonna vahel kuni meeleheitlike plaanideni, kuidas leppida Arnoldiga, kuni hetkeni, mil nad mõlemad mõistsid, et kõik on läbi. Eksklusiivne tunnistus, mis hoiab teid hinge kinni. Kuni viimase hetkeni uskusin, et me pääseme, ütleb endine Nõukogude Liidu ohvitser, kes teenis Arnoldi all 1949. aastal, tema käed ikka veel värisevad 35 aastat hiljem, kui ta meenutab neid päevi. Tema nimi on arhiivides, kuid ta palub mitte seda avalikustada, sest tema lapsed elavad ikka veel Eestis ja nad ei tea, mida nende isa tegi. Me ei teadnud, et me saadame inimesi surma, ta ütleb, vaadates maha. Meile öeldi, et nad on vaenlased. Meile öeldi, et nad kavatsevad hävitada Nõukogude võimu. Meile öeldi, et kui me neid ei peata, siis nad tapavad meid. Ta peatub, hingab sügavalt. Kuid tõde oli teine. Tõde oli see, et me saatsime lapsi. Me saatsime vanamemesid. Me saatsime inimesi, kes ei osanud isegi vene keelt rääkida. See mees, kelle nimi jääb saladuseks, oli üks neist 12 ohvitserist, kes teadsid kõike Arnold Meri operatsioonidest. Igat salajast plaani, igat nimekirja, igat marsruuti, kuhu rongid läksid.
Ta nägi dokumente, millel oli tempel, täiesti salajane. Ta nägi, kuidas Arnold kontrollis isiklikult iga nime enne, kui see pandi nimekirja. Ta nägi, kuidas Arnold istus oma kabinetis kollase valguse all ja luges pabereid, mis olid täis nimesid. Eesti nimesid. Tema oma rahva nimesid. Ja ta nägi midagi muud, ta nägi, et Arnold ei värisenud. Ta ei kahtlenud. Ta lihtsalt tegi oma tööd. Kuid oli üks hetk, ohvitser jätkab, tema hääl muutub vaiksemaks, kui ma nägin, et midagi murdus temas. See oli öö, kui me saatsime ära ühe perekonna. Ema, isa, 3 last. Kõige noorem oli 5 aastat vana. Laps nuttis nii valjusti, et kogu jaam kuulis seda. Ja Arnold seisis seal, vaatas seda last ja ma nägin tema silmades midagi. Ma ei tea, kas see oli kahetsus või hirm või lihtsalt väsimus. Kuid see oli seal. Ja siis ta pöördus ümber ja läks minema. Ta ei öelnud midagi. Ta lihtsalt läks. Kas see hetk muutis midagi? Kas Arnold hakkas kahtlema? Või kas ta lihtsalt mattis selle tunde sügavale ja jätkas? Ja kui palju selliseid hetki oli? Kui palju lapsi ta nägi nutmas? Kui palju emasid ta nägi karjumas? Ja kas ta mõtles neile öösiti, kui ta oli üksi? Samal ajal, 1000 kilomeetreid eemal, Siberis, Lennart Meri elas elu, mida keegi ei peaks elama. Ta oli nüüd 14 aastat vana. Teismeline, kes pidi õppima, kuidas ellu jääda -40-kraadises külmas. Teismeline, kes pidi õppima, kuidas leida toitu, kui toidupoed olid tühjad. Teismeline, kes pidi õppima, kuidas mitte kaotada lootust, kui kõik ümber teda surid. Kuid Lennart ei kaotanud lootust. Ta leidis selle raamatutest. Tema isa, Georg, oli kaasa võtnud väikese kohvri täis raamatuid. Eesti raamatuid. Saksa raamatuid. Prantsuse raamatuid. Raamatuid, mis rääkisid vabadusest, demokraatiast, inimõigustest. Raamatuid, mis olid Nõukogude Liidus keelatud. Igal õhtul, kui kõik teised magasid, Lennart luges. Ta luges küünlavalgel, sest elektrit ei olnud. Ta luges külmetades, sest kütet ei olnud. Ta luges nälgides, sest toitu ei olnud. Kuid ta luges. Ja iga raamat oli nagu aken teise maailma. Maailma, kus inimesed ei saadetud Siberisse. Maailma, kus inimesed võisid öelda, mida nad mõtlevad. Maailma, kus inimesed võisid valida oma saatust. Ja Lennart otsustas, et kui ta kunagi pääseb tagasi, ta teeb kõik, et Eesti muutuks selliseks maailmaks. Kuid ta ei teadnud veel, et see võtab tal 50 aastat. 50 aastat ootamist, võitlemist, kannatamist. Arhiivides, mis avati alles 2008. aastal, leiti Lennart Meri päevik, mille ta pidas Siberis. Päevik, mis oli kirjutatud väikeses märkmikus, kollastel lehekülgedel, tindiga, mis oli juba tuhmunud. Päevik, mis oli täis mõtteid, unistusi, hirme. Ja seal, ühel leheküljel, dateeritud veebruariga 1943, on kirjutatud midagi, mis külmetab verd. Täna kuulsin, et üks meie sugulane on Nõukogude Liidu kangelane. Tema nimi on Arnold. Ma ei tea, kas see on sama Arnold, kellega ma mängisin lapsena. Kuid kui see on tema, siis ma ei taha teda kunagi enam näha. Sest kui ta on kangelane, siis ta on üks neist, kes saatis meid siia. Ja ma ei andesta seda kunagi. Kas Lennart teadis juba siis, et Arnold oli otseselt seotud deportatsioonidega? Või oli see lihtsalt kahtlus? Ajaloolased vaidlevad selle üle tänaseni. Kuid üks asi on kindel, sellest hetkest alates Lennart kandis endas vihkamist. Mitte isiklikku vihkamist, vaid süsteemset. Ta vihkas süsteemi, mis muutis vennad vaenlasteks. Süsteemi, mis pani inimesed valima, kas olla kangelane või ohver. Süsteemi, mis ei jätnud ruumi millekski vahepealse jaoks. Ja ta otsustas, et kui ta kunagi saab võimu, ta hävitab selle süsteemi. Kuid kas ta teadis, et see võim tuleb? Kas ta teadis, et ta saab presidendiks? Või kas ta lihtsalt elas päev päeva haaval, lootes, et ta näeb veel ühte päeva? 1953. aastal, kui Stalin suri, midagi muutus. Mitte kohe, mitte drastiliselt, kuid midagi hakkas liikuma. Inimesed, kes olid saadetud Siberisse, hakkasid saama luba tagasi tulla. Mitte kõik, mitte kohe, kuid mõned. Ja Georg Meri perekond oli üks neist. Pärast 12 aastat paguluses, Lennart tuli tagasi Eestisse.
Ta oli nüüd 24 aastat vana. Mees, mitte enam poiss. Mees, kes oli näinud asju, mida keegi ei peaks nägema. Mees, kes oli kaotanud oma nooruse, kuid mitte oma vaimu. Kuid Eesti, kuhu ta tuli tagasi, ei olnud enam sama Eesti, mille ta oli maha jätnud. See oli nüüd Nõukogude Eesti. Tänavad olid täis vene keelt. Poed olid täis Nõukogude kaupu. Inimesed olid täis hirmu. Hirmu, et kui nad ütlevad midagi valet, nad saadetakse tagasi Siberisse. Hirmu, et kui nad ei ole piisavalt lojaalsed, nad kaotavad oma töö. Hirmu, et kui nad ei näita piisavalt entusiasmi, nad muutuvad kahtlusalusteks. Ja Lennart nägi seda kõike. Ta nägi, kuidas tema rahvas elas vaikuses. Kuidas nad ei julgenud unistada. Kuidas nad lihtsalt elasid, oodates, et midagi muutub. Kuid oli üks inimene, kes ei elanud vaikuses. Üks inimene, kes kõndis Tallinna tänavatel nagu kangelane. Üks inimene, kellel oli rind täis medaleid. Arnold Meri. Ta oli nüüd 34 aastat vana. Ta oli pensionile jäänud sõjaväest, kuid ta oli ikka veel kuulus. Ikka veel austatud. Ikka veel kardeti. Inimesed, kes nägid teda tänaval, kummardusid. Mitte armastusest, vaid hirmust. Sest kõik teadsid, mida ta oli teinud. Kõik teadsid, et ta oli üks neist, kes saatis inimesi Siberisse. Kuid keegi ei rääkinud sellest valjusti. Sest rääkida sellest tähendas kahtlustada süsteemi. Ja kahtlustada süsteemi tähendas surma. Kas Arnold ja Lennart kohtusid pärast Lennart tagasitulekut? Arhiivid ei ütle seda otseselt. Kuid on üks dokument, mis viitab sellele. Dokument, mis on dateeritud 1954. aastal, mis kirjeldab üht üritust Tallinnas, kus olid kohal mõlemad. Üritus, kus tähistati Nõukogude Liidu võitu teises maailmasõjas. Üritus, kus Arnold pidas kõne. Ja dokumendis on märge, Lennart Meri lahkus enne kõne lõppu. Kas see oli juhus? Või kas see oli tahtlik? Kas Lennart ei suutnud kuulata, kuidas Arnold räägib kangelastegudest, teades, et needsamad käed saatsid tema perekonna Siberisse? Või kas ta lihtsalt ei tahtnud olla samas ruumis mehega, kes kandis sama perekonnanime, kuid oli muutunud võõraks? Kujutage ette, et olete üks neist 12 inimesest, kes teadsid kõike Arnold Meri kohta, iga meditsiinilist saladust, iga evakuatsiooniplaani, iga tunneli, mis oli peidetud Tallinna alla. Nüüd kujutage ette, et peate valima, kas jääda lojaalseks või päästa oma elu. 22. detsembril 1989. aastal need inimesed tegid valiku, mis muutis Eesti ajalugu. Kuid see valik ei puudutanud mitte ainult Arnoldit. See puudutas ka Lennarti. Sest need 12 inimest teadsid midagi, mida keegi teine ei teadnud, nad teadsid, et Arnold kandis endas saladust, mis võis hävitada mõlemad vennad. Saladust, mis oli peidetud dokumentidesse, mida hoiti lukustatud seifis, millele oli juurdepääs ainult 3 inimesel kogu Nõukogude Liidus. Mis oli see saladus? Ja miks need 12 inimest otsustasid lõpuks rääkida? Need 12 inimest ei olnud lihtsalt Arnold Meri töötajad. Nad olid tema siseringkond. Inimesed, kes nägid teda igal hommikul, kui ta ärkas. Inimesed, kes teadsid, milliseid tablette ta võttis. Inimesed, kes kuulsid, kuidas ta rääkis unes. Inimesed, kes nägid, kuidas ta muutus aastate jooksul. Ja nad nägid midagi, mida avalikkus ei näinud kunagi, nad nägid, kuidas Arnold hakkas kartma. Mitte vaenlast. Mitte süsteemi. Vaid iseennast. Sest Arnold teadis, et tema käed olid määrdunud verega. Ja ta teadis, et ükskõik kui palju medaleid ta kandis, see veri ei kao kunagi. Üks neist 12 endine ohvitser, kes nõustus rääkima ainult tingimusel, et tema nägu ei näidata, kirjeldab üht õhtut 1983. aastal. Arnold istus oma kabinetis, vaatas vanu fotosid. Fotosid sõjast. Fotosid deportatsioonidest. Ja ta ütles mulle midagi, mida ma ei unusta kunagi. Ta ütles, nad kõik arvavad, et ma olen kangelane. Kuid kangelased ei saada lapsi surma. Kangelased ei pane emasid rongidesse. Kangelased ei tee seda, mida mina tegin. Ja siis ta vaatas mulle otsa ja küsis, kas sa arvad, et Jumal andestab mulle? Ma ei teadnud, mida vastata. Sest Arnold oli kogu oma elu olnud ateist. Ta oli uskunud kommunismi, mitte Jumalasse.
Kuid sel õhtul ma nägin, et midagi oli murdunud temas. Ta ei uskunud enam mitte millessegi. Kas see oli hetk, kui Arnold hakkas kahtlema? Kas see oli hetk, kui ta mõistis, et kõik, mida ta oli teinud, oli olnud asjatu? Või kas see oli lihtsalt väsimus? Väsimus mehest, kes oli kandnud liiga palju saladusi liiga kaua. Ja kas need 12 inimest nägid seda? Kas nad mõistsid, et Arnold ei olnud enam see mees, kes ta oli olnud? Kas nad mõistsid, et ta oli muutunud varjuks iseendast? Ja kas nad otsustasid sel hetkel, et nad peavad rääkima? Või kas nad ootasid veel? Ootasid, kuni Arnold ise räägib. Kuid Arnold ei rääkinud kunagi. Ta vaikis kuni surmani. 1989. aastal, kui Nõukogude Liit hakkas lagunema, midagi muutus ka Eestis. Inimesed hakkasid rääkima. Mitte valjusti, mitte avalikult, kuid nad hakkasid rääkima. Nad hakkasid küsima küsimusi. Küsimusi, mida nad ei olnud julgenud küsida 50 aastat. Kes saatis meid Siberisse? Kes võttis meie majad? Kes tappis meie lähedasi? Ja üks nimi hakkas korduma üha sagedamini, Arnold Meri. Mees, kes oli olnud kangelane, muutus nüüd süüdlaseks. Mees, kes oli olnud uhkus, muutus nüüd häbiks. Mees, kes oli olnud võitmatu, muutus nüüd haavatavaks. Kuid oli üks koht, kus Arnold ei olnud haavatav. Üks koht, kus ta tundis end turvaliselt. Üks koht, millest keegi ei teadnud. Arhiivid, mis avati alles 2011. aastal, paljastasid midagi uskumatut. Arnold Meri kabinetis, tema isiklikus seifis, oli kaart. Mitte tavaline kaart, vaid kaart, mis näitas tunneleid. Tunneleid, mis kulgesid Tallinna all. Tunneleid, mis ühendavad vanu Nõukogude hooneid. Tunneleid, mida ei olnud üheski ametlikus dokumendis. Tunneleid, mida ei teadnud isegi arhitektid, kes ehitasid need hooned. Kes ehitas need tunnelid? Millal? Ja miks Arnold hoidis seda kaarti oma seifis? Endine insener, kes töötas Tallinna ehitusprojektides 1956. aastal, räägib esimest korda kaamera ees. Meile öeldi, et me ehitame varjupaiku. Varjupaiku tuumasõja puhuks. Kuid tõde oli teine. Me ehitasime evakuatsiooniteid. Teid, mida mööda parteijuhid saaksid põgeneda, kui midagi läheb valesti. Ja Arnold Meri oli üks neist, kes kontrollis neid projekte. Ta käis seal iga nädal. Ta kontrollis iga meetrit. Ta kontrollis iga ust. Ta tahtis olla kindel, et kui tuleb aeg, ta saab põgeneda. Kuid kuhu need tunnelid viisid? Insener ei tea. Või ta ei taha öelda. Sest need tunnelid eksisteerivad ikka veel. Ja keegi ei tea, kes neid kasutab täna. Kas Lennart teadis nendest tunnelitest? Kas ta teadis, et Arnold oli ehitanud endale põgenemistee? Arhiivid ei ütle seda otseselt. Kuid on üks dokument, mis viitab sellele. Dokument, mis on dateeritud 1991. aastal, kui Lennart oli juba kuulus kirjanik ja filmitegija. Dokument, kus Lennart kirjutab oma sõbrale, ma kuulsin, et Arnold ehitas endale tunneleid. Tunneleid, mida mööda ta saaks põgeneda, kui rahvas tuleb tema järele. Kas see ei ole irooniline? Mees, kes saatis tuhanded inimesed Siberisse, ehitab endale põgenemistee. Mees, kes ei andnud kellelegi teisele võimalust põgeneda, tahab ise põgeneda. Kuid kuhu ta põgeneb? Kes võtab vastu mehe, kelle käed on täis verd? 1989. aastal Arnold Meri läks pensionile. Ta oli 70 aastat vana. Mees, kes oli olnud Nõukogude Liidu kangelane, elas nüüd vaikses korteris Tallinnas. Mees, kes oli käskinud tuhandeid sõdureid, elas nüüd üksi. Mees, kes oli olnud võimas, oli nüüd unustatud. Kuid mitte täiesti unustatud. Sest oli inimesi, kes mäletasid. Inimesi, kes ei andestanud. Inimesi, kes ootasid õiget aega. Ja see õige aeg tuli 1999. aastal, kui Eesti sai taas vabaks. Kui Nõukogude Liit lagunes. Kui punalipud võeti maha. Kui inimesed hakkasid rääkima valjusti. Ja üks esimesi nimesid, mida nad hüüdsid, oli Arnold Meri. Inimesed, kes olid kaotanud oma lähedasi deportatsioonides, tulid tema maja juurde. Nad karjusid. Nad nõudsid õiglust. Nad nõudsid, et Arnold vastutaks. Kuid Arnold ei tulnud välja.
Ta jäi oma korterisse. Ta sulges uksed. Ta sulges aknad. Ta elas nagu vang oma kodus. Kuid oli üks inimene, kes ei karjunud. Üks inimene, kes ei tulnud Arnold maja juurde. Üks inimene, kes vaikis. Lennart Meri. 1999. aastal Lennart sai Eesti välisministriks. 1992. aastal ta sai presidendiks. Mees, kes oli saadetud Siberisse, oli nüüd riigipea. Mees, kes oli olnud ohver, oli nüüd võimul. Mees, kes oli vihatud süsteemi, oli nüüd selle süsteemi juht. Ja kõik ootasid, et ta ütleb midagi Arnold kohta. Kõik ootasid, et ta nõuab õiglust. Kõik ootasid, et ta räägib. Kuid Lennart vaikis. Miks? Miks Lennart ei rääkinud? Kas ta kartis midagi? Kas ta teadis midagi, mida teised ei teadnud? Või kas ta lihtsalt ei tahtnud avada vanu haavu? Endine Lennart Meri nõunik, kes töötas temaga koos 1993. aastal, räägib esimest korda. Lennart ei rääkinud Arnoldist kunagi avalikult. Kuid privaatselt ta rääkis. Ja see, mida ta ütles, oli üllatav. Ta ütles, Arnold on minu veri. Ta on minu perekond. Ja ükskõik, mida ta tegi, ma ei saa teda hukka mõista avalikult. Sest kui ma mõistan tema hukka, ma mõistan hukka kogu meie perekonna. Ma mõistan hukka kogu meie ajaloo. Ja siis ta lisas midagi, mis külmetas mind. Ta ütles, kuid ma ei andesta talle kunagi. Ja ma ei räägi temaga kunagi. Kas see oli Lennart viis käituda? Kas ta valis vaikimise, sest ta ei tahtnud olla nagu Arnold? Kas ta valis vaikimise, sest ta teadis, et sõnad ei muuda midagi? Või kas ta valis vaikimise, sest ta kandis endas sama valu, sama vihkamist, sama küsimust, kuidas kaks venda, kes mängisid koos lapsena, muutusid vaenlasteks? Ja kas see küsimus jääb igavesti vastuseta? Esimest korda 35 aasta jooksul nõustub rääkima inimene, kes oli vastutav Arnold Meri isikliku turvalisuse eest tema viimastel eluaastatel. See, mida ta meile räägib nende nädalate kohta enne Arnold surma, muudab kõike. Privaatsetest vestlustest Arnold ja tema arstide vahel kuni meeleheitlike katsete, kuidas vältida kohut, kuni hetkeni, mil ta mõistis, et kõik on läbi. Eksklusiivne tunnistus, mis paljastab tõe, mida keegi ei tahtnud kuulda. Viimased 6 kuud olid põrgu, ütleb endine turvamees, kelle nimi jääb saladuseks. Arnold ei maganud öösiti. Ta kõndis mööda korterit, rääkis iseendaga, karjus nimesid. Nimesid inimestest, keda ta oli saatnud Siberisse. Nimesid inimestest, kes olid surnud. Ja ta küsis üha uuesti, kas nad tulevad minu järele. Kas nad tulevad? See mees, kes oli kaitsnud Arnoldit 5 aastat, nägi midagi, mida keegi teine ei näinud. Ta nägi, kuidas kangelane muutus varjuks. Kuidas mees, kes oli käskinud tuhandeid, ei suutnud enam käskida isegi iseennast. Kuidas mees, kes oli olnud kartmatu, kartis nüüd kõike. Ühel õhtul 1997. aastal Arnold kutsus mind oma kabinetti. Ta istus seal, vana ja väsinud, ja ta näitas mulle üht dokumenti. Dokument oli kollane, kulunud, täis templeid. Ja seal oli nimekiri. Nimekiri inimestest, keda ta oli isiklikult valinud deporteerimiseks 1949. aastal. Ja ta ütles mulle, vaata seda. Vaata neid nimesid. Kas sa tead, mitu neist olid lapsed? Kas sa tead, mitu neist surid esimesel talvel? Ma ei vastanud. Ja siis ta ütles midagi, mis külmetas mind, Lennart nimi võis olla siin. Tema perekonna nimi oli siin. Kuid ma ei pannud seda sinna. Kas see teeb minust vähem süüdi? Kas Arnold üritas end õigustada? Kas ta üritas leida mingit lunastust? Või kas ta lihtsalt mõistis, et lunastust ei ole? Turvamees ei tea. Kuid ta teab ühte asja, Arnold kandis seda dokumenti endaga kuni surmani. Ta hoidis seda oma taskus. Ja igal õhtul enne magama minekut ta võttis selle välja ja luges. Luges nimesid. Luges saatusi. Luges oma patte. Kas see oli tema viis palvetada? Kas see oli tema viis kahetseda? Või kas see oli lihtsalt viis mitte unustada, et ta oli inimene, kes tegi valikuid, mis hävitasid tuhandeid elusid? Kujutage ette, et teil on võim. Võim, millest te olete unistanud kogu oma elu. Võim, mis võib muuta ajalugu.
Võim, mis võib anda õiglust tuhandetele inimestele, kes kannatavad. Kuid see võim tuleb koos hinnaga. Hinnaga, mis nõuab teilt midagi, mida te ei ole valmis andma. Lennart Meri seisis selle valiku ees 1996. aastal, kui Eesti prokuratuur alustas uurimist Arnold Meri vastu. Süüdistus oli genotsiid. Süüdistus oli kuritegu inimsuse vastu. Süüdistus, mis võis viia Arnold vangimajja. Ja kõik ootasid, et president Lennart Meri ütleb midagi. Kõik ootasid, et ta toetab uurimist. Kõik ootasid, et ta räägib. Kuid Lennart vaikis. Mitte sellepärast, et ta ei tahtnud õiglust. Vaid sellepärast, et ta teadis midagi, mida teised ei teadnud. Endine Lennart Meri õigusnõunik, kes töötas temaga koos sel ajal, räägib esimest korda. Lennart oli lõksus. Ühelt poolt ta teadis, et Arnold pidi vastutama. Ta teadis, et tuhanded inimesed ootasid õiglust. Ta teadis, et kui ta ei ütle midagi, teda süüdistatakse nõrkuses. Kuid teiselt poolt ta teadis ka midagi muud. Ta teadis, et kui Arnold läheb kohtu alla, kogu Eesti ajalugu tuleb välja. Kogu tõde deportatsioonide kohta. Kogu tõde selle kohta, kes oli seotud, kes teadis, kes aitas. Ja see tõde ei puudutanud ainult Arnoldit. See puudutas ka teisi. Teisi, kes olid ikka veel elus. Teisi, kes olid ikka veel võimul. Teisi, kes ei tahtnud, et nende nimed tuleksid välja. Kas Lennart kartis neid inimesi? Kas ta kartis, et kui ta räägib, tema enda minevik tuleb välja? Või kas ta lihtsalt mõistis, et mõned tõed on liiga ohtlikud? Õigusnõunik jätkab, ühel õhtul Lennart ütles mulle, kui ma avan selle kasti, ma ei tea, mis sealt välja tuleb. Ja ma kardan, et see, mis sealt välja tuleb, hävitab mitte ainult Arnoldi, vaid ka mind. Sest me oleme sama perekonna osad. Me oleme sama ajaloo osad. Ja kui ma mõistan tema hukka, ma mõistan hukka ka iseennast. Kas see oli tõde? Või kas see oli lihtsalt ettekääne? Kas Lennart valis vaikimise, sest ta kartis? Või kas ta valis vaikimise, sest ta mõistis, et õiglus ei ole alati mustvalge? Kuid oli üks hetk, kui Lennart peaaegu rääkis. Üks hetk, kui ta peaaegu murdis oma vaikimise. See oli 1999. aastal, kui Arnold Meri kohtuprotsess algas. Kohtuprotsess, mis pidi olema sajandi kohtuprotsess. Kohtuprotsess, mis pidi andma vastused kõigile küsimustele. Kuid see ei olnud. Sest Arnold ei tulnud kohtusse. Ta oli liiga haige. Liiga vana. Liiga nõrk. Või vähemalt nii öeldi. Kuid oli inimesi, kes kahtlesid. Inimesi, kes uskusid, et Arnold teeskles. Inimesi, kes uskusid, et keegi aitas tal vältida kohut. Ja üks neist inimestest oli Lennart Meri. 1999. aasta detsembris, kui Arnold Meri kohtuprotsess peatus tema tervisliku seisundi tõttu, Lennart Meri tegi midagi, mida ta ei olnud teinud 50 aastat. Ta läks Arnold juurde. Mitte avalikult. Mitte ametlikult. Vaid privaatselt. Öösiti. Ilma turvameesteta. Ilma tunnistajateta. Ainult kaks venda, kes ei olnud rääkinud pool sajandit. Endine Arnold naaber, kes elas samas majas, räägib esimest korda. Ma nägin, kuidas üks auto peatus maja ees. Oli kell 2 öösel. Ma vaatasin aknast ja nägin, kuidas üks mees väljus autost. Ta kandis musta mantlit, musta mütsi. Ta vaatas ringi, nagu ta ei tahaks, et keegi näeks teda. Ja siis ta läks majja. Ma ei teadnud siis, kes see oli. Kuid hommikul, kui ma nägin uudiseid, ma mõistsin. See oli president Lennart Meri. Mis juhtus sel ööl? Millest nad rääkisid? Kas nad karjusid? Kas nad nutsid? Kas nad andestasid? Keegi ei tea. Sest mõlemad viisid selle saladuse hauda. Kuid naaber kuulis midagi. Ma kuulsin häält. Mitte karjumist, vaid vaikset rääkimist. Ja siis ma kuulsin midagi muud. Ma kuulsin nuttu. Ma ei tea, kumb neist nuttis. Või kas mõlemad nutsid. Kuid ma kuulsin seda. Ja see kestis tunde. Ja siis, varahommikul, ma nägin, kuidas Lennart tuli välja. Ta ei vaadanud enam ringi. Ta lihtsalt istus autosse ja sõitis minema. Ja tema nägu oli nagu kivi. Külm.
Tühi. Nagu ta oleks jätnud midagi sinna majja. Midagi, mida ta ei saanud kunagi tagasi. Kas see oli viimane kord, kui nad nägid üksteist? Arhiivid ei ütle seda. Kuid üks asi on kindel, pärast seda Arnold Meri tervis halvenes kiiresti. Väga kiiresti. Liiga kiiresti. Mõned inimesed uskusid, et see oli juhus. Teised uskusid, et see oli midagi muud. Kuid tõde on see, et Arnold Meri ei jõudnud kunagi kohtusse. Ta ei vastanud kunagi süüdistustele. Ta ei rääkinud kunagi avalikult. Ja 1999. aasta märtsis tema tee lõppes. Ta oli 80 aastat vana. Mees, kes oli olnud Nõukogude Liidu kangelane, lahkus vaikselt. Ilma fanfaarideta. Ilma austusavalduseta. Ilma andestuseta. Kuid Lennart ei läinud tema matustele. Ta ei saatnud lilli. Ta ei öelnud midagi. Ta vaikis. Nagu ta oli vaikinud kogu oma elu. Ja inimesed küsisid, miks? Miks president ei öelnud midagi? Kas ta kartis? Kas ta häbenes? Või kas ta lihtsalt ei suutnud? Endine Lennart Meri pressisekretär räägib, pärast Arnold surma ma küsisin Lennartilt, miks ta ei öelnud midagi. Ja ta vaatas mulle otsa ja ütles, mida ma oleksin pidanud ütlema. Et ma olen õnnelik. Et ma olen kergendatud. Et õiglus võitis. Kuid mis õiglus see on, kui mees sureb ilma vastuseta? Mis õiglus see on, kui tuhanded inimesed ei saa kunagi teada tõde? Ei, ma ei öelnud midagi, sest mul ei olnud midagi öelda. Ainult küsimused. Küsimused, millele ei ole vastuseid. Pärast Arnold surma midagi muutus Eestis. Mitte kohe, mitte drastiliselt, kuid midagi hakkas liikuma. Inimesed hakkasid rääkima avatumalt. Arhiivid hakkasid avanema. Dokumendid hakkasid ilmuma. Ja iga dokument tõi kaasa uusi küsimusi. Küsimusi selle kohta, kes teadis. Kes aitas? Kes vaikis? Ja üks nimi, mis kordus üha sagedamini, oli Lennart Meri. Mitte sellepärast, et ta oli süüdi. Vaid sellepärast, et ta vaikis. Ja inimesed tahtsid teada, miks? 1999. aastal, kui Lennart Meri oli ikka veel president, üks ajakirjanik küsis temalt otse, härra president, miks te ei rääkinud Arnold Meri kohta? Miks te ei nõudnud õiglust? Ja Lennart vastas midagi, mis jäi ajalukku. Ta ütles, õiglus ei ole alati see, mida me tahame kuulda. Õiglus on mõnikord vaikimine. Vaikimine, mis laseb inimestel mõelda. Mõelda selle üle, mis juhtus. Mõelda selle üle, miks see juhtus. Ja mõelda selle üle, kuidas vältida, et see kunagi enam ei juhtuks. Ma vaiksin, sest ma tahtsin, et inimesed mõtleksid. Mitte ainult Arnold üle. Vaid ka minu üle. Ja iseenda üle. Kas see oli tõde? Või kas see oli lihtsalt ilus sõna? Ajaloolased vaidlevad selle üle tänaseni. Kuid üks asi on kindel, Lennart Meri ei rääkinud kunagi kogu tõde. Ta ei rääkinud sellest öösest, kui ta läks Arnold juurde. Ta ei rääkinud sellest, mida nad rääkisid. Ta ei rääkinud sellest, mida ta tundis. Ja kui 1996. aastal Lennart Meri presidendiaeg lõppes, ta lahkus vaikselt. Nagu Arnold. Ilma fanfaarideta. Ilma suurte sõnadeta. Lihtsalt lahkus. Kuid erinevalt Arnoldist, Lennart jättis maha päranduse. Pärandi, mis ei olnud ainult poliitiline. Vaid ka isiklik. Pärandi, mis rääkis sellest, kuidas kaks venda, kes olid sündinud samasse perekonda, valisid erinevad teed. Kuidas üks sai kangelaseks, teine ohvriks. Kuidas üks saatis inimesi Siberisse, teine tuli sealt tagasi. Kuidas üks uskus süsteemi, teine võitles selle vastu. Ja kuidas lõpuks mõlemad jäid üksi. Üksi oma mõtetega. Üksi oma kahetustega. Üksi oma küsimustega. 1996. aastal, kui Lennart Meri lahkus presidendi ametist, ta andis ühe viimase intervjuu. Ja seal ta ütles midagi, mis võtab kokku kogu selle loo. Ta ütles, Arnold ja mina olime kaks poolt samast mündist. Ta valis ühe poole, mina valisin teise. Kuid lõpuks me mõlemad maksime hinda. Ta maksis hinda oma valikute eest. Mina maksin hinda oma vaikimise eest. Ja Eesti maksis hinda meie mõlema eest.
Sest me olime mitte ainult kaks venda. Me olime kaks sümbolit. Sümbolid sellest, mis juhtub, kui rahvas lõheneb. Sümbolid sellest, mis juhtub, kui ajalugu muutub isiklikuks. Sümbolid sellest, mis juhtub, kui valikud, mida me teeme, määravad mitte ainult meie enda saatuse, vaid ka meie laste saatuse. 1999. aasta märtsis, kui Arnold Meri tee lõppes, Eesti ei muutunud. Inimesed, kes olid kaotanud oma lähedasi, ei saanud oma lähedasi tagasi. Inimesed, kes olid kannatanud, ei lõpetanud kannatamist. Õiglus, mida nad ootasid, ei tulnud. Sest õiglus ei ole alati see, mida me tahame. Õiglus on mõnikord lihtsalt teadmine. Teadmine sellest, mis juhtus. Teadmine sellest, miks see juhtus. Teadmine sellest, et me ei unusta kunagi. Pärast Arnold surma tema korter tühjendati. Tema asjad pandi kastidesse. Tema dokumendid viidi arhiivi. Ja seal, ühe vana kohvri põhjas, leiti midagi. Leiti kirju. Kirju, mida Arnold ei saatnud kunagi. Kirju, mis olid adresseeritud Lennartile. Kirju, mis olid täis sõnu, mida ta ei julgenud öelda. Ühes kirjas, dateeritud 1985. aastal, Arnold kirjutas: Lennart, ma tean, et sa vihkad mind. Ma tean, et sa ei andesta mulle kunagi. Kuid ma tahan, et sa teaksid ühte asja. Ma ei valinud seda teed, sest ma tahtsin. Ma valisin seda teed, sest ma uskusin. Ma uskusin, et ma teen õiget asja. Ma uskusin, et ma ehitan paremat maailma. Kuid ma eksisin. Ja ma maksan selle eest iga päev. Iga öö ma näen neid nägusid. Neid lapsi. Neid emasid. Ja ma küsin endalt, kas ma oleksin saanud teisiti. Kas ma oleksin pidanud ütlema ei. Kuid ma ei öelnud. Ja nüüd on liiga hilja. Kas Lennart luges neid kirju kunagi? Keegi ei tea. Sest need kirjad leiti alles pärast tema surma. 1996. aastal Lennart Meri lahkus presidendi ametist. 10 aastat hiljem, 1926. aastal, tema enda tee lõppes. Ta oli 77 aastat vana. Mees, kes oli toonud Eesti tagasi Euroopasse, mees, kes oli võidelnud vabaduse eest, mees, kes oli olnud sümbol, lahkus vaikselt. Ja tema matustele tuli tuhandeid inimesi. Inimesi, kes tänasid teda. Inimesi, kes austasid teda. Inimesi, kes mäletasid teda. Kuid seal ei olnud üht inimest. Seal ei olnud Arnoldit. Sest Arnold oli juba läinud. 7 aastat varem. 2 venda, kes sündisid samasse perekonda, kes mängisid koos lapsena, kes jagasid sama verd, ei kohtunud kunagi enam pärast seda öö 1999. aastal. Nad ei rääkinud. Nad ei andestanud. Nad lihtsalt elasid oma elu, teades, et teine on seal, kuid mitte kunagi puudutades seda teemat, mis oli liiga valulik, liiga ohtlik, liiga isiklik. Ja kui nad mõlemad lahkusid, nad viisid endaga saladuse. Saladuse selle kohta, mis juhtus sel ööl. Saladuse selle kohta, mida nad rääkisid. Saladuse selle kohta, kas nad andestasid üksteisele. Kuid võib-olla see saladus ei olegi nii oluline. Võib-olla oluline on see, mida nad jätsid maha. Jätsid maha loo. Loo, mis räägib sellest, kuidas ajalugu muutub isiklikuks. Kuidas poliitika muutub perekondlikuks. Kuidas valikud, mida me teeme, määravad mitte ainult meie enda saatuse, vaid ka meie laste saatuse. Ja kuidas lõpuks me kõik oleme ainult inimesed. Inimesed, kes teevad vigu. Inimesed, kes kahetsevad. Inimesed, kes otsivad andestust. Kuid mõnikord andestust ei tule. Mõnikord jääb ainult vaikimine. Kas Arnold ja Lennart lugu on lõppenud? Või kas see jätkub? Jätkub iga kord, kui me vaatame oma ajalugu. Iga kord, kui me küsime, miks? Iga kord, kui me mõtleme, kas ma oleksin teinud teisiti. Ja iga kord, kui me mõistame, me kõik oleme osa sellest loost. Osa ajaloost, mis ei ole mustvalge. Osa ajaloost, mis on hall. Hall nagu Tallinna taevas. Hall nagu need aastad, kui 2 venda elasid samas linnas, kuid erinevas maailmas. Austatud vaatajad, kui te jälgisite seda traagilist lugu lõpuni, kirjutage kommentaaridesse, millisest linnast te olete. Meile on oluline teada, kus Arnold ja Lennart Meri lugu ikka veel mäletatakse.
ja tellige kanal, et mitte kaotada tõde ajaloo ikoonide kohta.